Tūrai atu I le awa ma le whāloalo. I whātalofa atu foi le lau sunga le awau I mai mālua. Lau sunga le missionary sa le Faaeafaleupolu Leone ma le whānau. E pa ia maualunga o ainga na lua. I ona tu tele ma ona tu taulangi. Te māma tina mā tutua. E o lava I alo ma whanau. O te whatalofa atu foi le pa ia o le au whainga aluenga tofi o le tua. Sunga I toa ina ma o tau Faletua. E au whainga aluenga tofi sunga I whaawhiangainga ma o tau Faletua. E le mamalu le au whainga aluenga ia ao fseo swani a fionga I te akono. Tai nane le mamalu o sa mo poto o ma e masani. O e wa su mai matala au mai. E mori mawina le sauninga whale ainga o Faaeafaleupolu Aufai Leone I le nei tu aso. Au te wala watu ma le anganga whaaloalo. E sila ana I tātou polkalamu. O le a tātou mulmutai iai. Mo le whātaunuinga o le nei sauninga mamalu. Wala watu ma le anganga whaaloalo. O maia se o tātou tāpua I atu I le tua. O le malosi ma le mamalu e whai mona ofu ia. Ua ata foi o ia I aso o lumanai. Ua tautala o ia ma le poto. Ua ilona laulau whaiva le tula fono o le alofa. Ua vava ai o ia I a mionga alona a inga. E le ai foi o ia I mea e ai a le paie. E tula I mai lana whanau. Ma whaafetai ia te ia. O lana tane foi, ua vivii ia te ia. Strength and dignity are her clothing, and she laughs at the time to come. She opens her mouth with wisdom, and the teaching of kindness is on her tongue. She looks well to the ways of her household, and does not eat the bread of idleness. Her children rise up and call her happy, her husband too, and he praises her. Let us pray. Nganga pa iai le mātou whisoa swansili. Wana o lau a whio mātou te toa manga iai, I aso whaapenei. Wa e le lava sa mātou mālosi. E le ato toa foi o mātou tangata. Ai mātou te whātonga atu. A wāle li ie mātou te mana o mia lau fiso swani. Ina ie ea whio mai ia te mātou I le mea nei. Ma whaapa ia ina o mātou loto mā nganga. Mātou te whai ai le nei sauninga. Ina ia whafoi atu ai le vi inga ma le whawhetai I lau a whio. O mea ia e te tau ia I mātou o le tangata na e whaia. A whio mai e ala I lau lava nganga sa. E tau toro inga o I mātou manei. E ala lava I le swafa mamalua Jesu Keriso lo mātou li ma lo mātou whaola. Amen. E a tātou pese I le tua I le pese ua saunia reo whai pese.
tusamale polkala. Ia o lo so e le pese o ainga o Faaeafaleupolu. Ia ona tātou anga loe mo mori mau o ainga e pe ona tusi e tātou polkala. Ia mal whaloa. In the last few days, my sister liked to sing, so we started around the hospital, and we thought it would be fitting to send her off with a song from her dear nephews and nieces.
I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful. Tēnā koutou katoa. Aha koe he tino paku taki kōrero anei ahau. Ko tingi au whai tōku ingoa. Ko whai tā vita tōku ko rangatira. Ko whai tā vita te tungane tuatahi o e toko toru ngā tamariki, ko Kylie, Levi, rawa ko Noah. I te taho o taku whānau he Māori. He Māori, he Hāmoa. I te taho taku pāpā he Hāmoa hau. Ko Whasi tō uta me sāla I mō uku iwi. Ko ai ono whainga ma ātoku whānau. I te taho taku māma he Māori ahau. Ko taratara me pauerua o ku maunga. Waiaru he te awa, e rere ana ki te moana o pēwhairangi. Ngā toki mata whaurua te waka, ngā puhi te iwi, ngā ti rahiri me ngā ti kaua o ku hapu, ko waitangi te ringa me oro mahue o ku marae,
Ko waitangi te ringa me oro mā hue o ku tūranga waiwai. Nō reira, ka huri au ki te reo Pākehā. Greetings everyone and welcome. Welcome. My name is Itinge Aufai and I am Aufai Tāwita's wife, who is Polu's brother, first brother. Just from me, I'd like to let everyone know that, you know, Polu was a big part of our lives, and we loved her so, so, so dearly. So just from me, manuia lau malanga sis, and moi mai rā, e te tuahine, e te māraikura, e te wahine toa o te atua. Tēnā koe. Avelo leo vai whonga moni moris maka aina. Lea matou te o wholafa atu ai ma whelo ai atu. O ma aina. Ma whai ona tātou potu whaatasi nei kia. Ma rosu whoma, ma rei langi ma. My name is Faletua Aufai. I'm the second eldest of 6. Faaeafaleupolu was the eldest. She was born in 1970, January the 3rd. And so when they migrated to Christchurch, where they first settled in New Zealand, she was only 18 months old. 6 months later, I was born in Christchurch. My sister and I shared a lot of intimate moments, mostly because we were the oldest. I'm going to miss her so much because we spoke a lot. We shared a lot of things that we didn't reveal to everyone, just as being elders and the burden of being leaders of the family. And she was the one that started it all as the oldest sister. We went to school from primary all the way to college, where she left and had a job at Internal Affairs at the age of 16. But what made her special was while I was struggling at school. While I was struggling at school, she would always find time to come and fight my battles. And it was embarrassing having your older sister come and fight your bullies and everything, but that's what she did. And as she grew older, I wanted to repay that to her, and I wanted to be her protector and look after her. And it was kind of hard because she was gorgeous and she was beautiful and she was magnetic. Got me in a lot of trouble trying to defend her when I was younger and smaller. I'm a weak person by nature, mostly shy and scared. But we'll spend many nights talking and she will always boost me and say, "You're the oldest son, you can do this." She will always say that I'm smart, she will always say that I'm beautiful, and she always said that I could do anything. And I believed her. We'll spend most long nights until the sun comes up talking about everything, how we felt about life, what our insecurities are, and how we could overcome it. She broke some milestones and she really shattered what a Pacific Island woman could do. She was one of the first female Samoa managers.
at prison. She was also invited then to open the first ever Pacific Island unit in the prison in the whole country. MPs loved her, and they used her as the face of Pacifica women, Samoa women in New Zealand, and I was so ever proud of her. The one thing about my sister was she never ever liked the spotlight. She never wanted to be under the spotlight. She wanted to always withdraw and be behind everyone else and let them shine. While she can't avoid it now, she is the centerpiece of tonight. She is the spotlight. She is the light that illuminates those who are lost in darkness. And for the work that God had called her upon to do, that was the best ever job that she had ever done. Of all things she has achieved, the greatest of that is that she gave herself to the Lord and be in service of Christ. And I'm so forever proud of her. So rest in peace. In the arms of God you are at. And until we meet again, I love you, Manuela Mananga. Sorry. Ja. Mor mor te fafte out. Le to me le asole. Fafte foi le fafte nega. Le avalo. O te fafte alo fafte foi tato. Ainga mo o mai. Mo lo tu afide. My name's Allardyce Faaeafaleupolu Aufai. I'm the third child to my father, Reverend Faaeafaleupolu Aufai, and my mum, Tina Aufai. Yep, but we're out away. Wa o se au una vai vai. Roto vai vai. Ala tombe vai. Vai se tala molo a tolo. To finir. My sister was a trailblazer for our family. And it wasn't because she wanted to, but she was the eldest. So naturally, I looked up to her. I looked up to all my siblings, but my poor sister had to be the first for everything. I stand on her shoulder and many of our children because of what she has done for us. I won't go into her life because I'm sure my dad and Salewa will go into that aspects, but I'll go into layers that my sister is such a deep person. When I posted up to Darwin, my boss said to me, there was a lot of us management people there, and he said, I'm not going to ask you to be the best at your job, because that's what we trained you for. I'm not going to ask you to be the best managers, because that's what we trained you for. But what I'm going to ask you to be is a good human. My sister epitomized that. She was a good Christian. And although I know that she has won
and she is gone to God, it doesn't stop me from missing her. My sister has many layers. She's such a deep person. E whaaloaloa ni o mātua. Ai hei se mea whamai hei lo te mai ahia. E ngā lera rui anu luba I hoi. Not like me. When she left, her words to me was, make sure e awe ata mā and look after him. On the last couple of weeks, we spent time with my sister, and she gave me a lot of advice that I will cherish. Some that I'll keep close to my heart that I won't share, some that I'll share with my brothers and sisters. My fondest memory is of when my sister was working. She started early, as my brother mentioned. She didn't get to do formals. She didn't go to balls because she started work early. But she would help all her siblings, and she would pay for their suits and their shoes so that they didn't miss out. I remember her being my dad's right-hand man, right woman, sorry. And she would help with the family, and we would benefit from her. Anything that was asked, she would do. Nothing was too much for my dad or mum when they asked. She was such a caring and loving person that even on her last day, she was more worried about us. Even to the point when she was asking all the nurses and doctors who were single to marry me because I was by myself. And much to my embarrassment, I just smiled and laughed. And then my nephew said, Mum didn't think of me, I'm single too. So at the end, my nephew and I will hand my phone number out at the back to all you single ladies. My daughter, do you want anything to say about your auntie? I would like to thank you all again for coming. And I would like to say to my beautiful sister that if I forgot to say anything, I'll remember to do it in our prayers. I love you. Say hi to Mum and Jakey. Yeah, whafte love. Talo Falava, o Loingo, o Aira, o Sana, Cheng Chao, ni Aufai, o Lotoluele, o Henry, o Leaula Henry, Lo Apafinele, o Caitlin, o Le Matua, Le Wiile, o Julian. I am Faaeafaleupolu's sister. She has another sister, Sarah, as well, so there's three of us, well, there were three of us. I am the fourth eldest of the 6 children. My late mother is Tina Malaifono Aufai, ni Salesulu. My father is Reverend Malaifono Aufai. It's really hard to sum up someone's life in 10 minutes, especially someone as dear as my sister Bolu. When we went to visit her down in Christchurch, she said that she heard my eulogy. And she said that my eulogy was long. She said to me, Sis, it's not an instruction for you to do a long eulogy, but it's an expectation. She said it was beautiful. I first became aware of my sister's illness during her son Jacopo's funeral.
As you've heard from my brothers, she wasn't the kind of person to speak about her sickness or put herself in the spotlight. She was meant to have stayed in hospital during the time that during Jakopo's funeral, but she chose to put her son first instead of herself. She travelled to Christchurch to be with her olotu because that's where she wanted to be. She wanted to carry on doing the work of God. But we knew that she was sick and we begged her to go to the hospital. But my sister said, "Awale popole sis, umanga whaelo opogan, le forma I kalaiskeke." So ngā lolo ia. About a week later, we got a phone call to say that she was terminally ill and she didn't have that long to go. She had weeks, we were told. So my younger sister called me and she said, "Sis, we've got to go down to be with our sister." And we flew on Jetstar. I don't know if you guys have flown Jetstar, but we got delayed 4 times that night. We got there about 10 o'clock in the evening. Salivao greeted us at the airport and we went to the hospital. And as soon as we saw our sister, she had this big smile on her face. And the first thing she said was, "Oh, I'm so happy o whiawhia o ai also." So sis, I don't think this family service is long enough for me to sum up our mafukanga as usos, but I will do my best to tell our sisterhood as best as I can, and within the time frame allowed tonight. My memories of my sister during my childhood was that she was strict but loving. She would oke, but she was caring. She was fiercely protective of all her siblings, especially her usos. As kids, we shared a bedroom together. At night, to help us sleep, my sister would make us sing songs to sleep. Songs like "In the Jungle," "The Mighty Jungle," and "Ging gang gully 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 watch out, ging gang goo, ging gang goo." But she would make me do the umpa part. I don't know if anyone knows that song, but that was our childhood songs together at night. My sister would also make me read every night as a child. She was a real bookworm, a person who loved to read. She was also like a second mother to us because Mum and Dad would often go to the Mekokisi Kokiri church and she would be left behind to look after all her siblings. As my brothers had mentioned, my sister had left school straight after her school C to help my parents. From a very young age of 15 or 16, she ngoloied within our family to help Mum and Dad look after us kids. My sister had a very successful career. She held many managerial roles, including senior executive manager roles at corrections. However, during the last few days we had with our sister, my younger sister Sarah and my brother Dice asked her, "Sis, out of all the careers you've had in your life, what was your favourite? What was your best role?" And my sister turned around and said, "The one I have right now." Her role together with Salivao Faaeafaleupolu and Falekua ele e kale se Mekokisi fo I kalaisikeke. The only other thing that I can remember of my childhood with my sister was together with our cousins, Teresa, Marina. We used to do video recordings of the 80s songs, Lost in Emotion, and she would make us dance while our brother would be recording us. The one thing she did say when she was in hospital was, "Sis, do you remember when I was little, I always wanted to be Wonder Woman? I would spin and spin and spin, hoping that I would turn into a superhero." Well, sis, you are a Wonder Woman.
You don't need the costume to show that you're a superhero. You've always been there for us children, your siblings, and also for all your nephews and nieces. The one request my sister had was that she wanted to go all here in Okilangi to be with all her nephews and nieces. She wanted to be with family. Tina, Sefa and Felice, I just want you to know that we will always be here for you. Mum has already instructed me and your Auntie Sarah to look after you, to make sure that you guys have everything that she would have done for you. But there is a passage in the Bible that I would like to read from Psalm 73. And it says, verse 26, "My flesh and my heart may fail, but God is the strength of my heart and my portion forever." And I believe this is true for my sister, because even on the last hour, she never lost faith in God. She never turned her back. Even though so many of her family questioned him, my sister never questioned God and the plan that he had for her. So sis, whawhikai mo le songi, whawhikai mo le alofa, whawhikai mo le loa whai aika, ia manguia kere lo malanga lo uso pele. Tai. Hi, my name is Caitlin, as my mum has said. I just wanted to say something now because when she was with us, though we had heaps of time, I was too afraid to tell her all the things that I wanted to say to her. I had so many things I wanted to tell you, Auntie. First off, I want to say that I love you and that I had 3 homes. I had my own, the one at my Nana's house, and yours in TK. Your children were the beginning of a whole tree of siblings that I would cherish. Our commonalities, like our love for books and the way that we like our teas. Sorry, I lost all the things that I want to say now. I love you very, very much. Thank you. Excuse me if I don't articulate myself well, but just gonna say some. Don't prefer anything, but just like my sister here, although we spent a lot of time with Auntie before she passed, I always try to give her space and just make sure that everything was well. So I didn't really get time to express my great gratitude to Auntie. My beautiful Auntie, I love you so much. I thank you for always looking after me and complimenting me. Thank you for all the times back at church when I'd sit on your lap and I'd sneak through your bag and you'd tell me to take all the lollies. I thank you for the times where you would spoil me. And I know that it is selfish for me to wish that you were still here. But I am comfortable knowing that you are in God's hands and that you are reunited with your son, with my Nana, your mother. I will always cherish our moments together, and I love you so much. Rest easy.
Polu o Polu sa o ile sa mata belma ai o ia le sa fa mama le la walu I le tomate e o lava nei taimi o ia lava fa mama me umal matai faina le ai lo lava e mama fata le matou e se mea ia matua o ia lava e talua mai atu matou pe ani ko talua I matua o langa mi o lava le pai mai matou langa o langa matapatasi Polu, thank you for all the things you've done for me and my family, and especially to my kids. Thank you for always encouraging them through life and supporting them. Mangui alava le malanga. Talu le tu oi te whawha yang langa I tu whawhasai lewa. Tolo lava. Lewa mai le au laka pi ia mo whaftai le atua wa mātou mawhai ana whapotopoto wa mawhasa ia sia usole Faaeafaleupolu Aufai Leone ia whaatalo whaatu foi la sunga whawhengainga whaftai mo le awanoa whaatalo whaatu foi I wo ma a inga ia le woto sile fia to tele atu no mata wa inga na mai ia ainga mauli ainga paangiani ainga senga au mato ia le wa mau a o le tamasi le mai male ainga tonga ka me lava ia fa malulu atu le la ufa apertania wa e le do ufa na ufa Samoa. Okay, so firstly, thanking God that giving us the opportunity to be together, to celebrate my sister's life, and also celebrate her journey into heaven. It is a very sad day for us, but when you really think about it in terms of what my sister has taught us in the last few weeks, this is her introduction into heaven. So I'm still waiting to get there. Also, welcome to all our family and friends. Thank you for taking the time to come and join the celebration as well. I don't have much to say because my sister Ida, she explained it very beautifully, my sister's life, particularly her last few weeks. But what I can share with you are 3 things that my sister Polu is what they called it, and what she told me in her last few days before taking her last breath. The first one is to find salvation through Jesus Christ. Make sure that we pray every day. Make sure that closest God to our family. The second one was to make sure that we keep Daddy happy and take care of him. And the final one was, aware songa whaika meki. And I'm still working on that one. But my sister, she told me, when I was born, there's 12 years between me and Faaeafaleupolu. When I was born, I was her baby. She treated me like her baby. When she was going to work, I was still a little kid, and I'll stand outside the door waiting for her bus to go past when she finished work so I can wave, just so she could buy me a chocolate after work. And every day, without fail, my sister would come home and she'll buy me a chocolate. She helped me with school as well. There were times when my parents were running the church up in Auckland, but they worked down in Wellington.
So my parents had to travel to Wellington to work. My sister took care of me as well, brought all my school uniform, all my stationery, and all my stuff like camp. She was like a mother to me. When we were with her in her final days, she said to me, look, when you were born, I was a mother to you, but here you are now helping me. And it was such an honor and a privilege to be able to be there for such a strong and courageous and brave woman. She knew that she was going to see God. She knew what her pathway was, but her strength and her faith kept her strong throughout. And she kept worrying about us, making sure that we took the lessons that she teaches us all our lives and making sure that we are close to God as well. My sister passed away in the chapel, peacefully in her sleep, while we were singing songs and in prayer with her. I thought this will be hard for me to stand up here, and it is very hard. This is my dear sister. But over the last 2 weeks, even still, like a mum, she was preparing us for this very day so that we were strong for her right to the very end and that we can help deliver her to the last step of her journey through to heaven. Now, my sister also liked us to sing, particularly my Tongan family here, our Tongan songs. We sang a Tongan song in the hospital. She asked me what it meant. I didn't know. She grabbed me. So we have a Tongan song, and I will tell you what it means before we sing it, in case you can hear me again. One moment. Well, while I look for the song, I'm going to hand over to my husband here, and he's going to introduce my family because I just started talking without telling it. Malay. I won't go through their whole name, I'll just give you their first name because it'll probably take all this time. So we've got our eldest is Ana Tina Aira. I said I wasn't going to go to, but anyway. We've got Hena Mena, we've got Luka, Elizabeth, Mikaele, and then we've got our twins, Mali and Mia. I also just want to thank our Heavenly Father for his many blessings. And one of those blessings was having an older sister and having an auntie to our little family. And what a blessing it is to have an older sister. I don't have an older sister, but Bolu is my older sister. And I just want to say thank you, Bolu. And one of the things that I regret is not saying thank you and not saying, as we say in Tonga, ofatu, is that we should have said it more. And a lot of times we stand in moments like this and we say, we love you, we say thank you, but I should have said it many of times before this moment. Thank you, Bolu, for teaching your little sister how to be tough. Thank you. Thank you for teaching your little sister how to stand on her own 2 feet. Thank you. I also want to say thank you because when I joined the prison service, she created a pathway and I was able to move up a rank with her guidance and support. I just want to say thank you so much for being part of our lives. Our love and memories of Bolu will always be with us and it will stay with us. I know John 14, it says that we need to believe in God and then they will create many rooms. What a blessing to have a servant of God take her last breath in the chapel. And I thank you for leading by example and hope one day we could follow the same pathway and pass away in the beautiful chapel. And just want to say thank you so much for everybody for being here. I'm a great believer. Moments like this, when people turns up, it's a sign of a great person.
It's a sign of a person that lead by example, and she's done that for our family. So thank you so much. Sorry, so just very lastly, we'll be finished soon, I promise. So the song in Tongan in translation is, I will raise my voice and give thanks and praise with words and song to the love you give me, Jesus. I said to myself that it is possible, that words alone can't describe my gratitude for you, Jesus, for the love I received. So I'm going to invite my daughter here. My daughter's here to sing it for us. Come, Hannah. Yeah, start. Te hiki ahoku leo Faaeatu e whakamalo Lea pe o eku hiva Malo sisu aho o fa Pehe ange mai e aku aku malawa Kau kui kai a lea ia e whenunga Ke tala tu sisu o kuhonga ai o wha kua o sia e ange mai e au aku malawa Kau kui kai a lea ia e whenunga Ke tala tu sisu o kuhonga ai o wha kua ua usia ai o wha kua ua usia. Ia, whawhitai lava, manuia no malanga. E mua no whatalofa. Whatalofa tu lo sunga taita me vanua. Whatalofa tu fo. Sunga whawhengainga mana tu wharitua. Ia. Whapere pa i o leo fia. O poto mai. Ia. Lo ingo o lan sau whai. Ma o au whao leo wi. Le ala tu lai. O ale mori mau. Ma ua maftanga hai mar. Te aia polu. Ia, por tua fine fo. Le taimo mono tu vai tono New Zealand. Lo afe fulu lima. I think le mutino o tele. Ia o polu ia. Ma le sunga le awao. Ia sa le vao ia. Ma whakadia un ma le vādede. Ia o ke le iloa fo se kanga kaingo ia pot. Te le maasani fi ia pot.
Ia marau o songa mai fafu. Ia lai ku aku le sain. Lai ku siei maka kekele ia le sain o lan sau fai. Ia. O au lawa o ku ia. Mo le loa ngipo le ala kala la fai. Ia o au lawa o e maa whaanga le kalangoa. Se ka ngaka lava. Ma ua maftanga ma polu e o se tina e tau sa afia. A o whainga ika. Ia e ika polu le mea e re koe whikalngoa ia oe. Ia. Pe kolu vai aso nga oku vai kong New Zealand ia. Ai o polu nga avea au wha o ngai TK, Te Kauwhata College. Ia nga ia whankule ia au e ka alola ka pi. Ia au ia ngau sau mai sa mo, koe o le sila fia, lea ka alonga la ka pi. Ia o se pasinga o le konginga o le huka e koe le sila fia. Ko ua lea o ngai le afi afi. O la ua so mua mua ngai lea o ngai. Ia ai sed mai le kusi ale a onga ia au e whaakanga ko inga ia lau walo ngai ka alonga le la ka pi. Ma ku ua mai a le mo whakpolu mare kusi mai polu. Lance, sau i e mek whikal ngoa ia oe. Ako ia, te olo no foi lalo e mai polu. Pe ia o lau ka alonga le lei ia dea. Lea, le ngau mawari kusia nge, le ngana fome da onga e whaakanga koe, ke whika alo ka pi. Ke whika alo ke rei loa pasir polu. Ia o le kala polu mwhai mai a o iai. Kala rea polu. Ia, walunge kolo nginga, ia e momoli ala e polu au i kole nginga ia ma le sunga le au ia sa le vau. E momoli au i kole nginga iaso uma, o iaso lua ma so kofi, kole nginga le ala ka pia le a onga. Ia, o le e whailo mo le mau o le tina sapo ri onga ia i mea uma lava. E o i mea le a onga i musika, a whaika ia musika le a onga ia fiafi. Whai unga o masinga. Ia o ke kū mai ai lunga mausu le pese ia. Ke whaai mai ai lalo. E le misi polu. Ma sale vau. Ia ria makala u pese ia alae. Mua e go Lance, go Lance. Ia ke longa le sila fia le sunga le awa. A whai mai kala polu ia. A whaila mako o ngā pese i le pou. Pea ma whaila mako ko mawhukanga. Ia o sunga le awa o ia sale ka al pese. Ia o aula o ngā mea o wha musika. Ia a whai ko pa urua lo leo mai polu. Si le ku. Si le ku ua koe su ese siau pese usuru mo le haonga. E va ve ai ma ia. Ia. Penga o fai aku o le so fine po le tina. Ia oa o ki le kai ka moka ua rik so fine o ki ka ua o lo tina. Ia polu. Ia te whaftai le alofa. Le alofa o polu ia au. Whaonga au. Whawhanga au. E kokongi mai polu ia mea le aonga. O lava polo kalami. Ia, tai se aso fo inga mako oi fo whai mako whaakau. O lak ngela au ia suingi solo i suingi. Ia alu polu i kongo le whalenga le ripples. Le whaakau ia mea ka alu. Ia, o ke i la amai whafo polu. Ia e wha ako le sau manga ia. O whea koe lo, mai polu ia ale ku i kongo le, siau ka mai ku i kongo ka avali, o lako le hau ku i kongo ka avali. Ka ungu le whali.
Olo mole ako lava whaakau e polu ia. O le skam pepa o lai ai putu laka pi. Ia o lesi aku lai ai ofu laka pi. Ia o lesi ofu, ia ofu mawhanga o ngole o ka alonga e whai winter. E ka alo e winter. E le whaangalo e aule alofa o polu i lo uia ngi ka ngaka. Ia whaapele to o lua. Polu. Fafta ilo whaitama. Le haso se mangalo mai ia tali o te tuangana. O e anu. Amuia oe, lua whaatasi matama. Ai, le ngalo winga polu. Manuia lo malang. Pastai. Oi, yeah, sorry, I was missing. Yeah, ole, o lan South Fai, yeah, ole tolua nei, yeah, o Rachel leo moana mai manono, mamao a yuka, yeah, ao, yeah, tolua si mawhanau, yeah, o lunu matua, yeah, o MJ, yeah. O malai fono junior au fai ia malai fa fine ia o lua masin ia be Rossi au fai ia fa Mori atu le nganga whaaftai tele, mātango fia mori mau. Ia, o uso ma tuangane. Ai, o le a whaasoro pēr tātou sauninga. Ia o le awa noa lea, mō mori mau, ia mō so se tasi. Mā whaangara leo te nofo mai e tuai. Ai whaalongo mai o tātārau tau au, ia. O lava lolo mori mau. So the floor is now open for anybody to give a eulogy for the Faletua missionary, Ia Whaea. And if you feel me tapping you on the shoulder, then that's enough. All right, so open up the floor to anyone. Mori atu le kanga whaafatai le sunga taitai le sauninga, sunga le toina whaatonu ia manaulau, ia whaatalo whaatu fo i pa ia malu tātou sauninga le ni afiafi, sunga whaafengainga, le au waaro whaapenao na whengai ne afiafi a mese fo i sunga i toina mo tō whatua, pa ia mawalunga le au whengaruenga mo whaun tātou poto, a inga na lua ia mese fo ia te mafa no noa ia ma sunga foi ia missionary a Faaeafaleupolu Leone ma le no fualo ma lo lavale soifua ma le langi mama ia a tonu lo filingia nisi po lan ma fuanga o le ma tu atu nei ia mo mua ia o i moa ia Amelia ma ua sa fai ma tua fa le nganga sa le vao ma Leone i le luafe sfulfitu se o lava ile luafe luas fulu tonu kolisi fa au i malua ia ele mafai ona ma nofo pe ona ia ile angango le nei afiafi o le lotu fa le ainga ia ma le anganga tonu na o mai ai o le atau mafai atu i le ngangana
Samoa, ia me se fo le ngana Peritania, ona pe ona mātau ia o lo filongia le tātou mawhitanga mea fiafi. Faaea was a unique person in our parish family in Malua. For students who come into Malua, you join a parish family under a teacher or a lecturer and their wife and children. And in 2017, Salivao and Faaea and Felice became a part of our Auai, or our family. They called our family the Outlaws. I don't know why, but yeah, that was the tag that our family had. The first thing I can say about Faaea o se tangata e le longona lona leo. You do not hear, or you did not hear Faaea's voice, but you saw her actions, her works spoke louder. E tau tala ana ngan wenga. O le tau tua o Faaea tonu matu awainga, e le mawhaun Faaea tonu. So se mea lava, mai lava tau sanga momo se o lava vasenga whai waso on pēna matu tau mawai ai. E le lava se mea na Faaea tonu. Faaea also knew how to show respect to her other Faletua, or within our parish family. And as you've already heard, she used to work at Arapautama Aotearoa, or the Department of Corrections. And I suppose for those of you who have that experience, that's where obviously her managerial experience or maturity came from, that ability to acknowledge authority and respect. Lona lua, Faaea was a woman of vision. O se tangata e te patau lai le anga I luma. E mātau le lei mātou mawhtanga, I saw very clearly how close Salivao and Faaea were. And that's a unique thing to have in Malua, is that when the Awao and his wife are close, then that's a winning combination for when they graduate. If you look at the program, you see that Faaea has a little cheeky smile. And that's one thing that I noticed too. Faaea has the ability to bring across se mea leo fiafiai e alai lona tamai ata lea. Many times she would approach Amelia on things that she wanted clarification over, and she was a person, as already been spoken, was a person who was strong in her heart and strong in her convictions. So I just want to finish off with this molimau by saying that three things I observed. Faaea was a woman of God, a woman of faith. She never looked back, as has already been spoken. She had an awesome career here in New Zealand, but she chose to give that all up to serve the Lord and follow his calling. And she was committed to that calling. She was committed to Salivao and Felice. She was committed to our Awainga. And as father, as brothers and sisters, as families, you can be proud that Faaea carried your name and your family name very well in Malua. So, o le a whaangata I se mori mau, taune ia whamanuia le atua I le whainga malanga whaktua. Ai lana whau mātu mā mori mau, I le pese was how near le. Mātu ainga, I heard it's all about singing and songs, so my wife will finish off our eulogy. Thank you. Pe a e hulu atu I le nanu paia o lo iai o ala Roma o na paila a o lo ma o fa ile matangofie male mamalu
Ia e mana tua o lau, nei mana o ngā. Sa ili mai au, o te ia i maoe. Ua o i loa, ina ua e taunu, e matangofi ele nu, po le ale umi, o le afe o tausanga, miliona e te moli mauina, sa ili mai au, o te ia i maoe. When you finally make your entrance to that city of jasper walls and bright golden avenues, as you behold all its beauty and its splendor, remember there's just one request I make of you. Look for me, for I will be there too. I realize when you arrive, there'll be so much to view. After you've been there 10,000 years, a million, maybe two, look for me, and I will be there too. Sa ili mai au, o te ia i maoe. Au na lele ia ma le wha mauni, u le whale mai a le fia fia longo li. Ono Yesu, amen. Aftai, songen, kom ik wat ton. Maar daar nou stuur mij. Ja, maar maak het aina. Ja, politie voor je woorden, maar san. Ja, salvao. Ja, Faaeafaleupolu. De momoa sa utala. O Faaeafaleupolu. O le ngoa lea o lo china. Ole ngole o lo tina. O lo tina o le uru matu o le usunga longa wha lo la tu kama. Matu o lo tina pito taraisiri, pito malai foli. Pito wow. Wow, tele mol mau e wha mau nia. Faaeafaleupolu na whanau whikus fuku. Ai tu uaro mātou ai mai vainanga i lafe iwa se lau whitasi. I hau o manuia, i pepa, o malai whono, ia masiona toa lua. Pe se furu lima e tau sanga i vaai. Malai whono sa whainga luna le western. Sa baia whatoanga.
Ia o whatoa muri a leana. Mo wai i a lana mānu lea. Whatoa ngai a porima. Ioi. Ia no mai ai ma la fini o sao. Ia o fiusto i nei tani. Mai se na fini tu wanga a o. Ia a mai ma la fono i mai se na. Na whanau ele o Faleupolu. Ia na aso e. Na o tangata i le leila ngā rua ngai whaina whātaua. Ia pepa keke o pepa tuisi. Ai ia ia latu whanau. Ia latu la Faleupolu. Tu so wa valu o tau sama. Ai whātau sama lesi o uso rai titi iko. Utot. Ia o maa ualana ai whapele Faleupolu. Ai leo maa tuisi ma ai maa keke sa o maron tama. Wai le moa makta mate. Ia mate pasisila ai me ai o Faleupolu. Ia umalea o mai mate toa moa mafutanga i no mate o malanga mai nisi. Ia moni mawhamao. Ese le toa o le loto. Ia toa tele le loto. Ia ai o fwoi me leo na whai ngoa i lo mate utina. O lo mate utina i whapea. Toa le loto. Ai au ia le fifia ia oi matuari ni wala wepa. Ioi. Ioi pe au ia le fifia lo matu ki na fa pe nga wingo Faleupolu. Matu mai tau nei. E moni sera. Ioi sa fai nga ua. Temi matu tau mai ai. Alatu Faleupolu lo mana vatu. E feo lolo ni suta se sukalaki latu mai. Ia na mole sukalaki la whanau la iti sa ia. Ai ala tu pe kasi sukarati. Naru le ave se ora i potu ai ele sukarati le. Ioi. Ese le fai uso, ese le fai ia mani. A se tangata foi to anga tele i loto. Olo matou aina. E me te kisi ai ale aina ne. Se i vanga na ama to ia na ola i vai ngama. Ia sa aula de whakasa. Aole lau tele le aina. Ia na me te kisi. Me foi lá lea na iei Faleupolu ki stau o lotu i Kokiri. O se teine ese le finau. Ioi. Ese le finau. Au tu mau to manatu. I tu langa sa iai me tau ngā ruenga. Me se tu tono le Faleupolu ma le collection department. I ofo alo loto. Ofo, le maurunga o tu langa sa iai. Te iane ua whalongo alu maru o whapeo i tālo whai. Tālo whai a Faleupolu. E le masani leo langa. Ua rola ai e tono niusi. I taina mā watu, ina ua usfono. Mā watu le mātou whaila. Ai mau te li whalang sa le vāua i mātou whaila i Faleupolu. E sau ia o whatua e pa e te. Se a meua e pa e. Ia e ata amwhai mai. E ua pau al tino wa mai e lea tu. Ioi. Whatua mai le ngā lua. O mai le au. Ia. Whai mai. E ti ngā hina ale au. Ka ila le tu. Mai o ngā luenga. Tinga ina ngā luenga, ale polisi. Ia re tinga ina. O tupure fia o na wa amata o na maasani. Na maasani le ngā luenga. Pētu le iai. Ia, o angai whai le ngā. Ia ai pe e tele lona rofa wape o le mamafa o ngā luenga. Ia pe o le tamai mamafa i e ngā luenga le vaenga o tama. Mamafa i e ngā luenga le polisi. Ai sa finau wa o loa lea o lona finau lea lea na i manui a lea o whae ina ua mai e whatau sanga i marua e o fōi mai no loa lea lona nganga finau ia Faleupolu ia lo atu lesi Faleupolu lai ngā pēa e lati mai lo atu i tātou ainga uma ole halale tasi tātou te ui. Le mawhaiao na tātou kutu o le langi.
se i vanga nau tātou ia ni tu mau. Ia melea, ia manuia lau nalanga, ia lo fatu, o tātou ainga, ia whaftai, lau songa teitai, ia whapefo i le mai. Sama natu le pesa mato fa mtalanga o le mo te peta ya o le mo atu le tuo o le ai ngata mao o falopo ia le fsili ia pe ai ngata na o falopo ia le lo tu le atu ya wa le mo fai ona pa o mai nisio o so matu o esa la balla to mafta na ma o polo o esa mai e tina mama lai nisina mana to mafuta i le tone wa o resta mai taimia mama futai ai o fa mo na o mato matua ye inisi o mato o fa na o la fa na mato te o na venga le tua mato no o le mana o la vale o so tua ya e to se fu lima i mato ro i moa o sa san sulu manu va ngai o tina fa lo polo po tina ro matua le fa na o su man lima alo na valu ia o fananga ia e to tolu ni so uso me to fa fine sa fa yo na o ngal le tua pe o tua ia tina sa nga lue male so na penga male fono le kalisi notisi e si o mato uso wa fa langi fo langa sa fa o katoliko i sa lua ia ma si o mato fina titi e nga ngwe fo le yo ti ia e wila bana o fa yo na fa tau le mo i tinga mato ia o mato o e whakasama yo i lava. Lea to rua na e mato whana, o mawhaino na ato au sia le mana ongo mato. O le sunga le stasio mato whana, o whare tuo le sunga whapengenga ia te nise lo keli, o ronga lua e whakasa i Hampton Park i Australia, ia ona luaile ia Faaeafaleupolu, ia te ona e ma sunga ia missionary. O lea Faaeafaleupolu, ia mo le fai lea mga whakatau o tātou ainga, nei tō le ainga, ina wai whatau, ina mo le tinga o tātou mātua, ina mātua le mawhaia le, mātua le o le whakasāia, le labaua, e whatino le mana ongo tātou mātua, e a whamaro whakatai ta wiwi, e a whakatai le o sai, ia le tua. Pēno whai atu le usa mā mawhtanga ma Faaeafaleupolu. Faleupolu sa whanau le futse fulu le ia Januari, rasa tō. Auro whanau le, tusa lawa lima su whatau sanga Faleupolu ia Januari. Ai lima su iwa utau sanga le whanau su fitu Januari. Pēno tā ua le, tō tōna o matu nei. Ia, he lau lole mena maua e malai whono tō fini. Ia tau lo nei a wānu ai titi ia. Ma futa mo Faleupolu o pepe futa whanau. Awa lima le utau sanga. Tā mātou nofo i ta whatoanga e tau oro manu le mera wai e nei le whai pui o ta mati. Sa whai whatoanga o mātua sa ina wa o mātua sa ngā lulu e whatoanga. E lawa o lole o le ia e na, o le alalane whakoto e marafono mātua. Ia ai whao mātua fine le. Ia, sa mātou nofo i ta whatoanga. Ia, mātou fo i e na tupane Samoa. O ia nofo anga, e reini vai. I pi wha moe le timu e whaatagi le kālu le vred whawhai. E whao ngai, whai ia ta mawhtanga ma. Ia te roa pa i o tātou. Pa wale ole meo te mantua, Faleupolu na mawhtanga. Le la whamatara wana o doai. Stasi aso ua. Ia, aso hoi la ere ni me tau i taipa. Wona le, e whai matongi la pisi ke ona e nei o tau. O aso la, ia sa e mo meo whai aia na katini. Wona le, whai mato e tā, mato i saiko, mato e whao ngai. Ia, o le tasi aso ua. Ia, o whai fo le. O tūne lau le roto fina tawe. E tā le nepi o Faleupolu, me te tau whaanga. O waru watu a, me mato kalo ne whawhai tumu le leia. Tā e te tonu. O le mea moni.
na matua I pata, pataro patua sa lima. I sa sanga wa awatina. A wafo e vai aso ato, matu le ta ele wo se matua vai. Ka sa sa ato, kala ne whawhare wale au, ngā ato. Pa wale me to mantua, role, o le rira leo o Aufai, sa laki rai tuisi ya. Ai ho te laki ai. Ole, ina ua, buafe marbaluna, mali wero mato tua fine. O I foi sa mata I ona a mato na motu na mato mafuta nga mali tule o na mato waima whanau le atina. Mato tamu whai fo I tamu whai mato te whaso tai ai ia wa mata lava ona ato si sila fo I le pokalani. E soa whamtai o whanau au whai le aura le I tua o latu tamā. Le ia sesi o matai le mato tite. E close ai al whanau le lai mo latu tamā mato te tamu whai fo I mai le sese o matina, ia, o mato tofi, ai whenga tā lava. E na ora te lata whai, I tamu whai o sale maoma, pōru le, e torisi māua. Na, proso tai mei pōru ia mato, na nipso soani I le la onga. Tā mato la ngona leanga whaafitai le atua o mato mana. A tōna la wararu sauni le atua e tue fo I mai ai, teisi o whanga. O tamu whai e whai, so ta inga le mato o mato. Tamu whai lava ele whai ona mātou so tai ma whanau mātou tofini. Ia, pe taina wai ule le whamoe moe o le sumare awa o me whale tupatua. Ia, nā atu wale mātou le toe tamu whai lava o le ai lava. Anai o taimi leo whea ngai pōro mona ma, o le mwhai ai ona mātou toe so tai. Sa ia o lava ina, wala au le tua. Ia, ia whutana toro, me mātou tofile, le tua le ainga. Ole na turo me na whai ele atua. A ona tipise la on toi ta tupu le ona to tongo le ona tatu. Na tupu ane te la au fo. Whanaua tina mamalai le whafonga mai au whai ma le au lama whai o nai tua tatu wainga. O le mātou mana onga le ala leo o tula. Pai au masui o uso atua ngane o tina. Ma mātou whana. Mātou te whia mōre so ta inga lea. A tonu wā ngā le mana ngāpo. To tongo e nei sisi moi fo. O so ta inga o tau mai mātou. Ai mese la wau tō whana, ma mātou whana. Tātou te nei loa le ngāsa rongo le rorangi wane. Tau so watali I masana tu o tēnei. Wha mo wheleu tanu. O, ka whewhe ele li. O le ala lea. E mātou te loa si tātou ta inga iao. Ngāre mana ngā Palupo, e tō fō ai sa matanga fōgora tātou o tanga. Ma vai atu le mātou tua whine lo tō tina, le ua watupo, tā vita ma, tau whai vano tō pa ia mo tō taulang. O le mātou te tālo le lea whia, tātou so tai, o tātou wainga. E a polu, tā penaro malanga I manuia, e lea tau mate ua, e ao le tua. E la lau whainga mlanga, e a la sunga tau misionari, e tele. Tele mai e whamoe le atua, sau nia le atua ia se isi e whawawina au maninga lue ngā pōru a mataria. Ia, au āwha ngai no rindu soifua, no sunga le tamā, sunga whengainga mai whono, ia, mo le atua lo mālosi, sunga whetua, ia wāro le wāro ringa au mai wena. Mana wela sunga tai tai, mana wela pa ia lo whainga luenga soifua. O te tulai atu I tulanga o e, tau tala foi ma le whaaloalo wane, le pau le malu. Tēnā le foi le sumai o lau sunga I le awao, mai malua. Ia, vai ane le pai o aine ngalua. Vai ane le sumai o le tamamalo lo. Au lili wane foi le tu o le ai, e tai le pai o mawalungo, o le au whainga uranga tofi o le tua, tu launa le sua tu le sunga le tama whatonu. Ia, o le tama lea o le mitanga ruenga, a le mitanga ruenga le motu I saute.
ma o le silifia ia o le awa atoa nei le mātou pulenga a Canterbury o lo sua le sunga le au tusi ia o le Faaeafaleupolu ia o le teu o loa ia ai maisa le pai o le au whaingaluenga o le foi ua mai tau atua mātou mafuta ma le toina ia o le pulenga o Tako ia le sunga ia malaulau o le sunga ia Paiaua ia ma lor se fu manuia fatalo fo foi pai ai tapa au mainga e tena ne foi o Faaeafaleupolu ia ai mai se foi o le ma ave se o le tatou maftanga i nei fiafi ma lor se fu manuia o le nei o ainga tutulu i tau a foi ia o aule nei o le Faaeafaleupolu o le kalesia le nei fa missionary o le ua mātou ngā lulue ai ma le sunga i le awao mai mālua ia ai maise o le wharetua nei. Ina ua maua tala ia o le a tāpena atu le ua maua le mātou awao ia wale tau singa o le kalesia fa missionary. Ia o se moe mitinga ua lewa foi na tu atu i lumo le tua ua maua le mātou taitai o mātou whalongo fo i tala, ia o se tangata fo i sili o na lelei, ia ai mai se fo i o le wharetua. Mātou te lei vā ai tino, ia a ua mua mātou whalongo i whamtalanga, ia ua lewa na mātou whatetari. Ina ua tau nuu le aso ua a tofa o le a mātou whailoa i ma le sunga i le awa. Ia, mātou vai maina o le sunga i le awa o. Ia ua su atu i lea taimina mātou mafutai. Na, o lewa na whātautari le kālesia ma ia ai ua pangalea ua su atu le sunga i le awa. Ia na o ia lan whainga malanga. Ia mau sau no mai le sunga i le awa. Ia ua le paau atu le tina o le ngaruenga. Ono tūlanga, ia ele mamau te le atu ia le tautonga o le tina ia whaea. Ia au lea lava ua su atu ia mātou te mafuta, ia maa mata le mātou ngaruenga. Tolu vai aso tuanai, taluai, ia ona su mai lole sunga le awaoe, lātou te atu ma le whatua. Ina ua mātou mafuta ma le tina ia whaea, ia o mātou vai lavai ele i maualo na malosi. O le vaitami tonu lava lea o le whainga me ale kālesia, le ana mātou mafuta i ma le tina. Mātou vai o se tina ia e anga malu. Ia taluai ona tūlanga o le mai ma ele i eise tala whaea i si o mātou maftanga i le lo. Ai ina ua wala au le tua i le alo o whaea ma sale vau. O le ana toi tu ua ile mātou maftanga e su mai i nei. Ina ua maea le Christmasi ma le tausanga whau. Ia o le ana toi o atu wai la ua. Ia ma ua manatu whapea ua alo whangia le tua le whaatawhanga se ngase o le whatua. E peitai. Ia ua mātou vaia lava ua tinga ina le tina ia whaea. Tasi le vai aso. Ia ae longa tala se o mātou ainga i se tala sili o na whaano noa. Sau noa mai le sunga i le awa ua maua le tala mai fo mai. Ia ua lea toi umini aso le tina. O mātou atu le i le whare mai e asi le tina. Ia e whate ia mātou le nofo mai lunga o whaea. Ia masasau mai i le whawhitai le kālesia, i le maftanga tina. O le taimi mo foi lea, ftoa a mātou whaalongo o ilea i le si ufonga o le tina ia whaea. Whaea. Na mātou o i le whala i le aso o mātou fia. O la ngona le oli. Ona e tele i tuua le maftanga. A o lea wa iei lau sau noanga mātango fie. O momoli mai lo wa nganga. O le nganga o le whaafitai ma le whaamalo o le whaamalo si au le kālesia.
e tusa i le anga i luma o le ngaruenga. Ia e peitai o leo ua wala au le tua. Ia. Ia vea ile nei taime whai masui o le kālesia. Mātou te momoli atu ai le anganga o le whaftai tele pa ia o ainga na lua. Ai maiseo ia o mātua o whaia. Ia mare sunga fo i le awa. E oi lava e le i tele se mātou taimi. Ia e whawhitai. O le isi mea na mātangofie. O le whaataritani mai le mātou a inga a wale fiafianga o le me. Ia, o le taimi lea na saa lava le Faletua ia whaia. Le mātangofie o le aso masau ninga matapinanga. Ia, ua tilo fo i le mātou pūlenga i le lo, o saa le Faletua, saa le sunga i le awao. Ia o mātou whemitai le aso o mātou mātua whaleanganga. Ia o lea ua amataina le mātou ngaruenga, ma le manatu. Ia o le a mātou whaawau pēa le mawhtanga i le neiso i fuanga pitai. Ia o ala tangata i le ala leo le tua. Ai fi ia i le tua i le tina nei. O lea na mātou mai a nafi ua lea ua whaalongo ina le si ufonga o le tama. O lea na whaima whafonga o le ainga. O le whawhetai le tua. Ua vala au. A o lea ua iai o na aso, ua vala au le ekalesia ia te ila ua. Me lea, ia, whaia, ia. E le tele se tala de tātou maftanga, e tau ina mātou wha malulu atu. Ia, ua le lava se mātou taisu ia te oe tina. Me lea, ia. Alu ia manuia le whainga malanga, tafi mala lau whainga malanga. Mātou nofo mātou tausi a salevao a mese foi il whanau. Ia, leanga leana sau noto to e tu mai nisi tausanga se lima se isu e sisi to lua salevao. Ia, ele lope te ua maua ele vai aso lesi o tisia mātou tina. Ia, o le melea, ia, e momole tu aile ngā ngona whaftai tele. Ia, whaftai le nei tina molo na sao ta ua. Ia, i te tonu foi o le ngā ruenga le atua. Ia, manuia toi taimi. Ia, ma toi sauninga o le tātou tina. Manuia foi le pa ia o le sauninga. Ia, ma le nganga whaalalo, whaftai. Ia. O te tūla i lava i lo wawa. Ma lo whaaloalo. E whai ai sina mori mau. A wāsi o mātou tina nei. Ia le lava le moto pāu o silafia. O a. Te mukisa sala. Mai karastete. O a o le stui o le mawhtanga tina. A Faaeafaleupolu mai la lo. Tom whai ai awani o tana. Ia, o lea ua fofola atu. E le fofonga le kālesia le mātou mawhtanga masi o mātou tina. Ai tau lava. Ona watu se mātou foi pito la au. Masi o mātou tina nei. Ia, e le toi o la sa utala. Ale a mata mai la utala le matou a singa ma ile na lu no mai a matou pese la sotona ina ua longo tala le matou e kalesia o longo atu sunga ya salevao o le wa le fale mai ia na avela solu ia ele ia ini tala no anga paule mea wa taulo na matou o e sei va ai ma sia o matou tina ona o la ua ele ni la ainga I karastete. Pe o mātou le ainga ma iake. Mātou ho atu, ia, sa o aile. Ua tala noa fia mai, sa wha anofo e sea mai. Wha sosoani e o na uso mona tuangane tamu whai whano. Tamu whai mai lava santala. Mātou wa aile na aso, se tulo. Wa mi tā whai o na mātua. Vai, e sele au le lei o matou e kalesia. Au le lei o tina la o mawhtanga. Ai o te whawhetaia. Whaamalu luma ia mātou.
Ele I ai se taimi mātou te mafutai. Ia a lewa tau te whai mai leo vai mai leo mātou atu. Whai mai ala na sauninga nā fia ala na loto wa mimitai I ona mātua ma. Ona uso wa fia na wha mai mimita au le lei o la mai kalesia. Au le lei o la mafutanga wa pena. Ia umalo mātou whai tala ati ngana. Wa malingi alo I matatina ia alai na le tala noa mai. Mātou wha mahalosi atu. Olo la mātou wo. Wha mawai atu au whatula. O te saitai au e vai oe. Ai whai mai ia whaia. Saula tai au e. Mo mua tā pāti. Ia tā no whaile whatu ia mana ia fo. O le sa. Ia te o mai le. I le whale mai. Te ele tōru. Te ele wha la tāle wha. O te sau. O se oli sanga lo loto. Wo vai wa te le al suinga wa. Ma losi wha pia o vi ia le li. Vi ia le li o le a vave na mato wo tua mato tina. O whatulua. Ia a o le las whaleili. No sau le tā o tua wha mai ia le le. Ia le le. Ia umato e whaasanga tu si on tama. Wha mai vai esel au le le. E mi ta ia mato. Mai esel au le le o le mato maftanga. Le alo lofa i o le mato maftanga ia te. Ia te a. Au le mato le mafuta le whaise mato tala wha le maftanga. O le ala vai ngā lulu le maftanga. Ai whaatali tali taimi se i o mato whelo ia. Ia umana ubar. O le songa fua. Whatu. Toi sau tai au wha mai. Ia wale. Sau. Ia wha mai. E usu atu la ia le. Ia na iona mātua ma le o le songa fua. Tua umana ususul mā pese. Ala o whaile I le tamama. Ina iona mātua ma le o. E umalopo el masiti. O ia. Mato nofo. Le mol mawina. Watala noa ma ia. Whaasoa ma ia fia. O lea tala fam. A o mai se sion tuangani o nalpai. Au le lei o lo tuangani la. Au le lei o lo uso la was. Watala noa ma ia. Ai. Fai mai ia. Le toi ina. O Faleupolu. E nofo ai le tala noa. E leo se tangata e fia tau tala. A o aso ia tolu na o mafutai. Na ole matou whalongolongoa. Ai pei wa te whai whale aitu ia. Ia Faleupolu ia matou. O nau ta mawhau le mo talu. Te le I wha leo atu ai lea o au ne te iwa. Whei tai lea o au malonai. Ai o nai toi sa afia finga ia. Asi o matou tina. Ia tau atu e lea o. Mai ia. Fai si nai. A o latu lama le mea ai. Te tulo. O te le avea lai tono le potu. Latu lotu lau lai. Maloma natu. E awane I o nei loa. A wae pei e tau fualo lotu. O lele o tau sānei na ia. A lela au atu ia. Ia si stoi ino so. Wa faa leo atu I luma ia na ia. Oh, that's my favorite. That's my favorite. O walofa ia I wana lela au atu. Ia ona o mato. O le ainga leo. O Faleupolu ma. Masale vau le lo le mato te tausia ia. A te alofa ia a lau atu. E le toi ina. Mana ia mai. That's my favorite. Ia o aia titiro I ona au tafa mai. Ia ale aise mea ai moa. Ale inu sau ki koko moa. E tūli ati ngana le fia ai tangata o maon. A tamu whaia. O nai maftanga nai taimi pūia. Sa o aia le upu. E tusa le aso e tasi. Mtau sanga e afe. Sa aia wha malulu mai le mato o maftanga. Tusa ai malona le iso na leo ya mato. Ia ai wa lava lana wha fetai ya mato. I tono ai sufa inga. Malana wha maulalo. Ia Faaeafaleupolu. O lo momoli mai alu whaanga o lau maftanga. Mo oe. Ia manuia lau malanga. O lo momoli mai foi alu whaanga o sala. Muli anga tele Samoa. Mo oe ia manuia lau malanga. Sale vau. Ia elo tele.
Tāpena ina le atua, se isi moi moi fō. A wale tātou mawhtanga. O le aso lau whaipoiponga. Le aso nā tātou o si ngā whengai. I lo wawa lava ma lo whala, le whawtai ma lava noa. Au, o te wawa ai o whonga I le ami o tonu. O te malie pe a wala ua whōlinga I ati oe. Mawalunga ia o se ele. Whata fōi maunga wao pa ia o le nei malu. Tulona le atua soifua o le pule le soifua ma le malosi. Tula iatu I le awa ma le whaalo alo tele e te tau wai. Ina ne ile langona so uleo. Ile malanga Faaeafaleupolu. Ona o nofolea ma le whaanoa noa I taimitotoe o le mātula I mai. Te tono le pulenga ma le matanga aluenga. O le ala lea ua fina wailo uloto ma le nganga o le atua le nei afiafi. Ma ua manu malo lava le nganga I musu mai. E te tau lava ona whaisau tala. E ui ina pupu le taimi o le mawhtanga ma le Faletua Faaeafaleupolu. Ai ua loto tele lava le taofi. E fia whai lava se tala. I le mawhtanga pupu. Ma le auna tina. Le Faletua o le missionary. Faaeafaleupolu Aufai Leone. Na longo atu ma ua e le sunga le missionary le aso e taunu ua tuai malona Faletua. O na mamalanga lea I Christchurch e tu samalelima I tula e drive ai. Ma whaatalitali mai le whalitali malo. Awa o look forward ai whailoa I a whaea. Au whaalonga o toi te tangi telefoni al toi ina. Au whaalonga mai o le sunga le missionary. Au ui o upua le sunga le missionary na au whai mai. Malia ta ma. Wana o au le malanga atu. Sa tu e ma te malanga atu le ta'vale ma. Si o tōlua. Au wale mawhai o na mao atu ma si o tōlua. Whatua umalo na tau tonga. Yo le au te whapea au ai se tau tonga whai ngofie. Ia whai atu le toi ina wale leia le a whaina. Mua mai oi. Ma whatali atu tātou woe vaile au lotu. Taunu atu le sunga le missionary mātou whailoa I whaletani malo. Whai aia mātou tala. Au whanongolongo atu le saunoanga le missionary. Whatoa umal tau tonga o si o tōlua. Wa remove long na gallbladder se tulo. Au no fwa lea ma o mawhau. E whainga tae le whaingo fie. Mātou wo ale le whale ainga ina ua mātou whailoa ai, mātou wa ai. Ma losi as missionary whaasua mai, ma le fia. Mātou wha ma vai lea ma omo moli le mea na api ai, mātou e fo ili whatali malo. Ho whai atu toi ina. E whainga tā tele le tau tonga o le Faletua. Na ngata ia ina lau tala. A ole, to finga o Novema o le whainga mea le puleng. Na utu ai atu a ua poto o mai Faletua o le whainga luenga. Na utu al whaitutua. Fali umai te ngata whatau pula mai atia.
Hau sa vali atu lava, whaea, mafusi, whai mai o hau lea. Hau sa whaile I lalo ma o wawa ailawa ia whaea, Faleupolu. La umai tau ia I leo stangata maa losi lon tina. Na whaalu a leo le mātou whaasoa inga ma, Faletua o le pulenga, au whaafeiloa I aloa ia, Faletua o le misionari. E ina ua mai a mātou whaasoa inga. Na sau noa mai leo whaea I Faleupolu. Ua lava ala na sau noanga le nā. Au te loa ai. O whaea Faleupolu. O le tangata o le ngā luenga. Ti ngāna o vai atu. I lona au vai vai. Ai tala noa mai au tangata mā losi te lelo na loto I ngā luenga. Ia peo na mōli mausa whalitau sala na mafutanga tina le pulenga I le asa lea. Ia wa o le taimi o le whawhiawhianga le au lotu misionare Israelu fo. Sau le solo I lunga wawa ai atu ma le whiawhia I se misionare. Te lei o ana tāleni. A o le taimi tawalunga. Ia, o le tawalunga le nei Faaeafaleupolu ma lo le kalesia misionare. Tā le pese, sa vali mai whaea, sa. Au ata ia ilana sa. Ata mai ia te au o whiangai tonu o mamata. Sa mai lunga le stage a leo te sa whai atu I la. Lua ia tula ulu. Ia wa mai ala whawhiawhianga. O ina ulo ai wa a mata ao na mawhanawhana le mawhatanga whaea. Malana mawhatanga tina. Sau I lalo whaea wa langa atu tina I lunga tau tai mai lalo la tau tina. O wa le aso leo le malulu ia. Wa tau fituri solo tina o Israelu e sua mai ofu mawhanawhana. Mawhanawhana ia whaea. Ma whaamawai whaea wa umal whai ngā me. Alau tala ia whaea, look after yourself. Wa ai mua lo soifua ma loloina. O le ngā luenga. Na I tele tina o le mawhatanga e whai le ngā luenga. A oe, mo le taimi nei. Wa ai mua lo soifua ma loloina. Ia lava sau ma lolonga, aua e te stress le ngā luenga. Aua e te popole I se mea tasi o le ngā luenga. O te malama lava whaea I Faleupolu. Pa ai mua lo soifua ma loloina. Whai mai Faleupolu, ua le leitina. Sa auni o te alu I Samoa I luawa I aso taluai. A le pole aso sa. O vili maila o whai lau tusi. A le mawhatanga tina o le pulenga, le Faletua ia kanona, whai mai tina. O lewa o maua le tala. O whaea, Faleupolu, tau fia il whale mai. A o le mea lau te whaalongo ai o te leo mautinoa. Ua ti ngā ina. O whai atu le whai lau tusi le lei, whaafutai o leo whaailoa mai. E vai, so tai tātou tiutupe, longo Faletua leo whai ngā luenga, ta pena le asinga o e asi whaea. Wa I Samoa. Ai toi vili atu whai lau tusi whai mai tina. Whaafutai aua. Mātou o e asi whaea. O te langona whaea I Faleupolu. Ai longa e au lia le whai ungol vai aso. Hau nofo ai telefoni wa leisa utala. Hau whai atu whai lau tusi le lei. O le mea e leo o elu tātou mālolosi. E a mata I nā. O na ngā lue le atua. Tātou te talo. Na ia lo whangia I le atua. Le ngase Faletua. Ma lau tala le whai lau tusi. Au te talo. Ia o atu le mālosi o whaea I Faleupolu. Le whai unga o le mātou mawhtanga le auto ina.
Ma nofo le malai valele I tafuna e tali le va e matitoi fo I upolu. Ai tutangi le telefoni. O whaalonga mai o le leo salvao. O tūlo I lunga o se vali ese o au iloa le mea o tupu. Uman tala noto ina mal missionary. Mano no fama fafsa nga ele se faistala. E ina o ma o polu. Ho fa ya to ina. La mena vili mai ya missionary. O ma liu faltua. E ui aina pupuule ava noa na maua Faaeafaleupolu. E na ui loa le lei lava ina ua o faito ina. Ua lava al sauto atasio o le missionary. E whaamatala mai ai a tia utu ainga tangata la saitua. O le malosi o Faaeafaleupolu o te iloa. Lea na una ili missionary. Na ili missionary al watu. A ina foi. Wa o mauti no ai. Mai ma ue Faaea. Pe ana faa wa ulo malosi. Ai ase mana ia o lau lotu. Ai ase mana ia o lau mafutanga tina. A wawa o iloa. O oe ao tangata wha maoni. Ma le tangata loto tele ngā luenga. E oina pula o mafuta ia te oe. A walava ale loto tele ma le toa missionary. O te iloa ai. O oe o se Faletua le leili ngā luenga. Ia ai aluia. Whaatatali mai foi mo mātou mau te atu foi. Ia manuia lau malanga whaamawhanawhanaina foi le missionary ma le whanau. Ia awe te pole. A tonu lawai. Fiki le laki o le missionary. Ia whaawau lo manao. Awa o lo lama lea fina ngalo na whaafofonga iai Faletua o le mātou pulenga. Ina ia whaamua ngalo e ngai le missionary. Ia whaafatai tele mo lo uawa noa ia ngale leile atua whaamawhanawhanaina I tātou uma. Oe ua mawhatia o no le malanga le Faletua ma lo whaalo alu tele o a ua lua I pou, whale ulu ma lau lau le to lua o le to ina le pulenga Canterbury ma lo whaalo alu soifua. Ia o te tama, ia, tume, ua manole. Ia. Me salvao e rufa ia keia se I ho ilo.
Eu abro o pé. Com mal no rosto ya. Ya. Quem faz filho ya com o chumbo. Cá ya. Pode para ir ao final do ano é pua. Pode pua. Ya. Ya pode para ir aí na rua. Ao mangá. Pode ir. Kasi mangi po. Ya, leo o mo ko fa ko mai. Mul mau si kasi fanga. Kalau pernah aku ai, ya, ila wa ulale longo rumah, ifangau ya, koi meleli le, ya mau lah, kan ini malah ikut makam misai, oh, bagi kawan ini sama oh ya, lo le aku le ngol so, bo rumah kama kau so makaku fahmi. Ada kacau lah kau orang siapa ni semua. Ya lo boleh pun dia fahari lah kau mak. Ya, usinga boleh mau lah. Kalau kau mak, fahari lah lo boleh kuah. Ya kalau kau sesuai orang-orang, ini kupu ya kaya. Maka maya yang faham mai. Pasosolo aku la onga, o aku ngā ruenga, se o aku langa wala winga la ua, ele tua, mo lana ngā ruenga. Ia, Faaeafaleupolu, ia ko whātoa i ai, ki sau mangi sila i ongo ue li whangawhaipu. Ia, wapu mongo māpui, mai nei mako whenua i lea, ia sikamaka e se au winga pe kongo. Kalau buat yang rumah, di sungai ya, mafang kamu apa kasih mafang Malay dia orang, ya saya perlu ada ini, orang buat apa apa ya, ada orang buat mereka memang fang mafu kefakas, ya aku sapati orang polis follow Solang falangan, saya fakir oleh roh, saya fakir oleh pak mau, saya fakir oleh rusak, fakir oleh okey. Bakal orang Faaeafaleupolu au yai malu ada sias, apa lau? Kami Faaeafaleupolu, aku musik, musuh kingai lah. Ini sih pengofi. Kalau aku perpalau, itu malu aku furu oleh homa, furu membebak pernah. Ya, aku Faaeafaleupolu rusak. Oh, lebih kamu tengah kenal berlepas kumbau lu tak kumpul, lu ngabalawi. Ya, rela aku kamu mungkin Pak Moy salvau, kecil aku boleh kayak ibu makan apa. Ada kumbau baru ya buat langsung ni lah. Lah ada fadu. Kalau kau itu kalau baru itu kalau kau ini, ya ada singkau. Yang dapat awal baru awal itu. Kalau bapak kau mulu kaya pun bermakan, mau sepangat. Ya, mungkin lepas. Langsung kakak ini. Kaya lo pengalaman ada kuah, ya pun, ya malam-malam, nasi gua berhasil kuah beli kuih, ya kalau ya, kalau kuih, wahai lo pun pendek lagi kusawai, kalau kau fewa ya kakek lo memang ya, lo memang awalnya pun kanak, ya aku mobil, aku kampung, manfaat buku ya lo boleh semua. Faaeafaleupolu Aufai Leone. Ia whamalulu atu. Tātou mawhtanga i ne fiafi. Pe uma sa musu mai Faaeafaleupolu whapea. Wa lava iere nā mo ne fiafi. Tai au foi le siaso. Ia to sauringa le tātou tina. Ai ole a tātou whai me whasolo. Ia o sa fiafinga ole a
video lela ta atu. Ia ona soila ia matalsanga. Na sauni ele strunga il whawhengai a rupi leota. O whaitonga tuspa ia o whalata lea moana. Ia o whawhengai i Rolliston. Ia na tuare ma tātou pesi. Na whalala. Make everything so simple in a crazy world. And I'm trying to find the words to say. You make everything alright just by being around. Boy, you make me want to sing. You're my light in the dark. Guiding me home. And your faith in me is all I need, baby. Your love sets me free. Okay, that's all right now. Lovies. Lovies. Love. Tātou tāsanga, tālo le whawhitai, whātua sena. Nō mori o tātou mana o i le atua. Se o tātou wifo ma te tālo i le atua. O le atua mamalu, o le atua sili ese, o le atua o le alofa lava la uafio. O le atua fōfō le ola, ma lo mātou mā losi whāfōwina. O la uafio na whāsoa le ola, mai wha mea whale i wha matango fie,
a tili e li tangata i aso o lona ola. O le afuanga lava lea o lo mātou poto mai le nei tū la fiafi. Se o mātou vivi i le ola o ngā, ma le na mafua mai ai. O mātou mauti noa lava lo mātou tama. Ngā luenga mamana ia la ufio, i le fuafuanga mamana o mea na e whaia, e au fia i li tangata. Ne ua e maa nava mai le ola mo i mātou. Na e tau muli mai lava lea se i muta lo mātou ola. A lea ua tino le mātango fie o lau fuafuanga mamana. O lofo i lea fina ngalo mo i mātou lau whanau. Ina ia o ngā o mātou waso. Ma ia tau le leia le tangata i le whao ngā ina o le ola. O le ala lea o lo mātou poto mai. Ua asa mai le au whai ngā luenga manisi. I lungo au wala te le vavave. La sia lungo le vasa. O a inga lua o mātou mafuta. O wō mai masani. O nisi fo isa fea ngai mga luenga le nei aso. Pei tai wa whātua na i lava le vai. Wa whāwa noa lava le nei afiafi se i o mātou poto whātasi. Se i o mātou vi ia lava la ua fio o le ana le ola. Wa fo ia tuaila wa auna le Faletua ia Faaea. O se auna lava ua wha o ngā tatau au mea alofa. E whaafetai foi i la ua fio lo mātou tamā. Ia i la tau sa o ngā, ma te lelo la tau sao o mātua na whanawina. O uso o tua whawhine, o a inga. E mai se foi le tamau le a inga, le misionare, ma le whanau. Wa e mātou te teritonu foi le li ie, te le foi le sao tā ua. O lau au auna o le na fōfua ina le o langa whatala le lei o le neitina. Aua mātou langona whatasi foi le li ie le anganga whawhitai. Wa e le ngata o le mole mau mai, le matango fio lona o langa. Au se awa no foi e au ina ai mātou o tangata o lo ola pea. Mātou te teritonu, ma mauti noa, e leo le muta anga leo au ngāre leitina. Wa e mātou te whawhitai wa maua foi le awa noa e au ina ai mātou o ola pea. Ma whaau au o na tāua ma ona o ngā. Mātou te whawhitai lava i la ua fiolo mātou ta mā. A awhe mai tu aso whapēnei. La ngona leo le whanau noa ma le loi mata malingi. Pei tai wa lava au wa fionga wha mawhanawhana. E maua ailo mātou mawhanawhana. O loua nganga pa ia e wha mawhanawhana ma wha alo tele i mātou. Ai ale maliu o lo walo pele o Yesu ke viso wa lava le matutoe e au i ailo mātou vai i tu waso whapēnei. Mātou te talo lo mātou ta mā se i wha mā ngalo lava lau whanau. Mātou te o atu lava leli ie ma lo mātou whatau vai o ruma. E tofu lava i mātou ma le ngoa whapēnā foi o na iei o mātou vai inga leo langa nei. Tali tonu foi e whapēnā lo mātou tua whawhine le Faletua. O foi atu i la wafio. Mātou whātou ese. Pea whai wa iei nisi. Awa noa tā ua i nisi ngā luenga ua le whātou nuina. Au maua le mālosi. Mātou te talo lava le li ie tu whātasi lava o mātou langona ma le nei tāpua inga mamana. Mātou te avatu ai le whātou senga i la wafio lo mātou ta mā. Wa vea lava lona so i fua e au mai mo i mātou. Ia aua lava nei whātamala o mātou tangata au maua le mālosi e whātino ai o mātou tiu te mawhaiva. E le i fo i atu i mātou i la wafio lo mātou ta mā.
whamangalo so mātou se. Ui mangalo iai mātou. I le toto, le tamai mā moe le eise pona, lo walo pele o Yesu Keriso. Sau wina o mātou tangata wha le tonu, ma te tala le awa noa le salamo, mātou te toi fo ia tu ai I la ufio lo mātou tama. Mātou te talo le li ie. Whamanuia I le nei, tāpua inga I le nei afi afi. Le ufai ngā luenga ngā lulue o ena uasa ma mau mai, le ea, le sami, ia wala, te le o lai whano ma mau mawai. O a inga na lua ma le malu o le tāpua inga nei, se ie whamanuia lo mātou tama. Mātou te talo fo I a inga na lua, ia maua le mawhana whana o lau fio. Mawhana whana ina lau au auna ia sa le vau ma le whanau. Mātou te teli tonu lava. O le tele o mea tutupu ilo mātou wola o mātou ngalu rue pēr. Wa lava lea matutoe e whātupu tele ina ailo mātou wola whātua tua pē ia te oe le matai o le ngalu elu. E tele o tu ulafo ina I mātou I whaingatao le ola. Mātou te talo fo I le li ie. O au ngā mata ua o le neiti nau o moli mau iai. Le ngatau ainga lua o le ainga. Ia o ngā lava lea le li ie. E pou ma fatu ai le anga I luma. A tonu o ngā I o lau au na wa fo I atu ma le manuia I lau o fio. A wa tu ua I mātou e whāu a wina o nā o ngā lo mātou tama. Mātou te talo le tu maule nei e fiafi. Mātou te taape foi ma faise malo longa. E whaafu mai ma wha mawhana whana mai lo wa lofa wha mawhana whana. Ia mātou toi ala whai le tai au mua I lo lava alofa tu noa lo mātou tama. Talo fo I le whaua wina o tapua inga ma toi sao ninga o lau au una I le aso a tai au. Ia I lava lo fi le mu le wheo ai ma le whe malanga I o tangata. Mātou talo, mātou whalongo longo I lo fina ngalo le nei a fiafi. Whao ngā ia lau au auna o leo le a fola mai. Mātou whalongo I le whalongo le poto. Maua lunga ai so vi inga, ma maua se mawhana whana o ainga lua, mai se le tama ia sa le vau ma le no whaalo. Mātou te taloia ma lo mātou tama, mātou wala watu, whaialo fina ngalo e walava o mātou loto no Yesu. Amen. Ole. Bible reading for this evening is taken from the Old Testament, book of Joshua, chapter 4, reading from verses 1 to 9. Mai le whainga tuai tu si usua, nuna mtapu wha, pai mua se ia, whangata mai whai buaiva, o te whaita wina nei whai upu. Let us hear the word of God. Nisi nei o whionga pa ia alo tātou wali. O maona sopo I ato I Ordana e le nuu. Ona whetalai mai leo le alii a Iosua. O whape mai. I nā whai mai ia. Ne o tau tangata e toa tino anga fulu ma le toa lua. O li tu a inga ma le tangata e toa tasi. I o tau whai atu fo I a te ila tau. Whape atu. I o tau a vai maa e se fulu ma le lua. Aile nei mea I te tonu I Ordana. O le mea sa tutu mau ai vai o whaitaulanga. Ma iau tau a watu ai, tu ai le mea e momoe ai. Tau te momoe ai le pōna nei. O na wala au atu lei o sua I tangata e. Me toa se fulu ma le toa lua na toa fie ia ai le whanaunga Israelu. Tai tasi le tu a inga ma le tangata I tu tas. Whai atu fo I o sua ia te ila tau. Iau tau I atu I luma o le atu la au le li. Lo tau atua I to tonu I Ordana. Iau tau te tasi. Ma si ia e se maa I lona ua. Tu sama le whaitau I tu a inga o le whanaunga Israel. Whamani a mele atua I le tātou whaitau. Whanongolongo I ana whionga pa ia. Ia tu mau o tu pe ia te ielu lava vinga. Nei se ia o le whaavavau lava. Amen. And may the Spirit of the Lord enlighten unto us the deeper meaning of these most holy words, and unto him be honor and praise.
Amen. A mai alole le pese lea, le so ai. Lea ona mai lola i le sunga whawhingai a Vijamu Chan Fong. Ia mo le launga o nei aso, a very short sermon, about 5 minutes. Okay. Ia, tātou pese i le tua. Le tua.
tātou te tāra. Maria loa ia te oe upuro ngai ngutu, ma mawhauwhanga o mātou loto le li e. O e o le papa, ma leina te tongi o leina e mātou. Amen. Mo moa na whaatalo whātu i le pa ia o le tāpua inga i le nei fiafi. Tunga i le oao, ma le no whaalo, o i pa ia o ai ngā rua. Talo whātu fo i pa ia o lau whai ngā ruenga. Sua i sunga i toi ina ma Faletua, maisa o sunga i whawhenga inga mau tō Faletua. Maisa sa mau po te poto mai le nei fiafi tātou te mori mawina. Sa ninga whale ainga o le Faletua ia Faaeafaleupolu. Tula i foi male ama male whae tete. O le nei awa noa mole atu whaafte tele lau sunga ni to ina kaitai o sa ninga. O no le nei awa noa o tu in mai. Fai e se upu wha mawhanawhana o le nei a fiafi. O le alawa le umi o le launga te tonu e le mawhanawhana ase si se tala le nei whai au. Ai wha moe moe o le nganga o le tua o le nganga wha mawhanawhana. O le mau ai mawhanawhana o tātou. O le fo e mawhatia le whai au fia wha mawhanawhana ino fo. O le launga ni sofa malu o le tua le tamaa le alo ma le nganga sa. Amen. Tu sia ia sua, ma tau pue wha. Ia wha ngā ina, se vahenga le whai upu e lima, ma le whai upu e ono. Whai muta iala o nei fiafi. O te toi whai tauina whapea. Ia o tau te tasi, ma si ia e sa maa e lona ua. E tusa ma le whai tau o tu a ingo whanau ngā Israel. Ina ia whaia le nei mea ma whai longa ia te au tau. Pe a fisili mai a o tau whanau i se aso. Pe se a ea le winga o nā maa i a te au tau. Each of you take up a stone on his shoulder, one for each of the tribes of the Israelites, so that this may be a sign among you. When your children ask you in time to come, what do these stones mean to you? O leo tua mawhawhonga o le nei fiafi, o sidi. Lea ele winga o nei maa. Lea ele winga o nei maa. What are the meanings of these stones? O lea tātu te iai. I le nei mai aso mawhawhonga whareanganga e tusa ma le te iala le tusi whailotua le whakasā. Kau le talaina whapea o wala wina tangata ilonga o le tusi pa ia. O Yosua, se tasi fo i o tangata ilonga, na wala au iai le atua e whaawau, le whaau whaleino le malanga, alona nuu i kanana, ina wale ai Mose. O matau sanga e fast food. O le au a tau nuu le malanga i, wala lata i kanana. O tutu nei au vai o le vai tafe o Yordana. Ua i loa atu, le i tūlangi fau. O lau whanua o kanana, o le nua o le wholwhulanga. O se āmatang fau, o lewa na whaana nahu iai, le nua o le tua. E umi mawhai tā le ala sa ui mai ai. O lewa na fia mapu, le nua o le tua. O fia malolo. E talo whai. They were moni ai upu. They were so close and yet so far. Wa tau nuu ai le tau nuu. E le winga o le mea. O lea lawa ua toi o salaa. Ua te ale mamau ma whawhita auri o ngaonga o le ma whainga amalanga. A o le foi ua toi tofu ina le whaamtau mai o le Yordana. A penala wale malanga le au whatua tua.
o se toe tā lava e, mau ai. O se toe tā fo i pio ma le tau nuu ai se wha moe moe. Lea ua tau nuu whainga malanga i o tana o se whainga malanga umi. A o leo tau nuu tonu a. I le vai tau o se selanga saito e pio na wha mawina tu se i o soa le tau pua tolu. A o whai upa sfuma lima. Tau nuu whainga malanga. Tei me o se selenga. Tei me o se selenga o te telefoi leo timunga. Le ta ua. O uanga muri muri. O na winga. Tei me o te tele o ta whenga ma le sua ele leo le o tana. Whaingo ina. The swelling of the Jordan River. Po le sua tutui o le o tana. Le mwhai e nu o le tua o na latu sopo ia. Tau nu mai on malanga umi e tangata o le tua. Ma taimi o le setsenga saito, ma le sua tutui o le o tana. E leo sa mea na tupu fua. Ufuanga ma mana le tua. Le tangata e fitai ai ma fita ma whaingta o whainga malanga. Ai halu pea. Malanga pea se i tau nu o le forfranga. O leo fitai. Taimi o se selenga saito. Whai mai e mamafa uanga. Rona winga e mamafa se selenga. O le winga le nā. Whaatali mai le atua. Ma le oso tele. I lana whanau e malanga atu. Malanga e lana whingalo. Talo whai. Tele tau sanga o sau malanga. O lea o tau nu. Ua vai ala ufnua. Ao le nei fo uto efta iai ma nei fa fita uli. Le fa fea o na sopo ia le o tana. Ma o le nu o le forforang. Lua ni tu taua. O luai ngā luenga. Ai o sua. Ina ua vea ma te tai. Mea momua. E mai o sua. O tau ria o leo whai tauranga. O tau o whai whiau. O mai amo leo tola au o le whenga. Oi lo tana. Tutu ai. Pe tatafe. Pe ele lea. Pe so wā mga lua. O le tiu te lea o le whai tauranga. Alu e tū. Tū le so wā lea. Se i sopo ia le whanau o le tua. Talo whai. O le tina lea. Le la ngā ruenga lea ma le sunga lea wa. O isi ia whai tauranga. Le lawa na tū le yoi tana. Tua ma le mamafa tua le venga. Tātou le au whai ngā ruenga. Tātou te tutu lena. Le sou. Tātou te tutu le te tafe. Ai se i whaasau. Le nu o le atua e fia oi lena. E le fau. Fia o le nu o le forforang. O la tātou kiuti lea. Le alawa sa tua e le tina lea. E le whai ngō fie. Le tuai le au vai o le yontana. Ai sa nau lava. Se i tū. Ai se i vai lua ina. Le vai ai se i sāwa bali. Le whanau a le atua e tusa ma le whamoe moe. O taunu. O le ai whai mai le mon mau. Sa tu tū whata whai tauranga. Ia hosi tauranga. Whatasi e ma le atola au a le atua. O na matu tua i leo le alititai a ea ngai le whanau a le atua. Le nu o le atua i lesi tu. Bo tau nu foi. E toi whatonu foi e Iosua. E tofu le tua inga. Ma le ma. E leo tau o mai po antu inga ma. Au te talitonu wa. A whai o leo tau nu i o. Whai tu o tofu ma le ma o tau whanau a.
tofu le tuainga ma le ma ta tonua o ma te tele o tamai ma e a pati pati le tuainga ia e alu la tu tama maso masoa e ave le ma ale foi mai ale fai unga foi upo iwa o ia i fo ia ma e fa manatu ai la tu e o mai aso nei a fai la i riso tato o a sia lea o ngā ele ma lea mea ai o atu o leo toi eini ma ia nei loa leina pa ta mala la ua mo ma no inga la iti ala to ma a fai foi o le iloa se ma po le asa ua venga na ave o le asa ma sa fai esa ngā ruenga o le iloa le nei tei tasi le nā pine wha mau e le maana e avea e te tonu tasi le nei tina e mai e leo se tangata e malosi e te loa te le asa na maa saamo sa lo le si mele ua vavene wala au le tua le mamafo le avenga o le maa lea sa te tau le whain tauranga whai le whaafitai o taunu pe whain ngā ai a leo whai mai o sua tu mena whai mo le muli a mo le maa tofu ma le maa le hale winga o le mea le hale whai ngā o ia mea o aso nei o le hale mātango fio isi o tuunga maui maa lai ai e le mwhai ana atoa awana pawal mele le maa na le ngol tangata lai ta oto ai I o le aso na fana wai o le aso na mani wai manai sa afio finga lai ki paulea o maa ia na o ma le fana o fana unga sala e rua ele o tusi ai ni aso na taunu o I lunga le maa o aina o mai le maa po le maa lea le aingos o levi o le maa lea le aingo sa iuta po le maa lea le tu aingo le pena le ai e le ufai longa ina pa wale mea o le tu o maa ala la le uingo le fai eia maa tātou au na fai se tātou ngā luenga umi na whata miro se ngā luenga ma mawhatu a o ina uma ma whapa ia ma fai le maa o le maa lea wha manatu ai o ma hea se ngā luenga o le vahenga mua lea na manatu ai o sua e au whai maa ia wha manatu ai o leo o taunu o malanga o le malanga e whasa furu tau sanga o sau sa fia ai sa fia feinu sa tele wha fita uru ai na o ale malanga o no le nau lava se ia tau le nupa ia tele tau sanga ta ia ili tina ma mai o le tino tele malanga sa malanga mai ai i le whaingo fie au le o taula na malanga o so po ia le yo itana o le o tau nu i le nu o le forforanga o le o whaatūra na ma o le ma e wha manatu o umala na whainga malanga o le malanga sa whea ngai malu i tau o na onga o le sofuanga nei sa malanga o na o le whinga ngalo o le atua le sia lea mea po le ale lave ma le whainga tā o le ala tātou te uia ai a tātou malanga ma le wha moe iei ni tau nuunga le lei tātou te malanga lama ai a o le ni tau nuunga wha tū roa le maa wha manatu moe iei le maa wha manatu o whaea lua o le maa o wha tū mo le atua wha manatu ai le atua ina ua tutu le whanaunga Israelu le vai tafe o i tana. Wawa atu. Te le whawhita uri. E le ngata le parapala o le soa. Le foi sa tu ai. Whaea. Ai le sopo ia i le si tu. Ai le mawhai o na o i le si tu. Pe a le sopo ia le vai lea. Fita mawhai mta.
Muddy River. O le vai e ui ai. O le vai o whaafita huri o lave ese o anga sala. Tui i. Whaamamai i le vai lea whatu am whai o na eo. O le whai na eo i o pēre so po i le vai lea. Tā whenga o le ele lea o a wha le tonu. O le tai tape o lea mai le mai. Tātou te ui ai o. Lea wa uman so po ia. Aisha. Wa uman whaamamai le maliwa kiriso le vai. Tātou te ui ai. A tātou le ui le melea. Tātou te le mwhai on taunu le situ. Tātou te lia, ma le loto whaafitai, ma le whaatua tua moni, o le mariwa kiriso o ma ai tātou. Tafi e se ai e le lea ma palapala o le vai lea, futua a tātou o i le situ. Ma le vaenga muri, le winga o maaia. O maaia, maa o le whaafitai. Lea o tau nuu whai ngā malanga. O lea o i te tonu o lau whanua o le whorwhoranga. Whai mau le nuu e tawhi ai le susu ma le meli. O le susu e sau le povi. A le lei le vau e ai ai le povi. Le lei fo le susu. O le meli e sau le pi. A le lei ma tele le fungala au matala. O le lei fo le nao le hani. E le mwhoi na tato wo. I le me ma nai ai le susu. Ma le meli. Se vanga na o tato wo i le si tu where the grass is always green. Le o ye lo matua le. Le o inula na susu le teimile nei maila na meli. Au tātou le ai tau whaatau tātou susu. Now, the milk and honey is always free on the other side. Mea lana leu whaatu oila na ma. Ya. Tāre wau. O ulua ma le tina lea. O isi e tangata sa tau soa ina le atola aua le atua. Tau soa se ia lua tutu i le tele o whita ma whaita e se i whaasau tangata o le atua i le si tu wai. Ia lea ua le lau soa tau sa lua tau soa ina le atola au lea. Ia e wha malosi. O lea la tau soa to tasi le nei vai teimi. Le atola au. Ma tutu au a au le yoi tana. Si sāwa wali, whānau a le atua i le nu o le whorwhorang. Ai au vai lola e amo le atola au ma e le tū le vai. E mare le mo umala o lotu. Ia e on sa, amo le maa, pe a tau nu i le si tū. Ai e su atu ma tātou whamaori ma tātou sopo ia fo i tātou le iau tana. Tātou atu fo i tau atu i maa ia. O maa o tātou tua a, o maa i la tau o e na mua tātou atu foi o lai e maa. Ia, pa i tātou te o tātou le sau i le situ, na nei role po fe whātu tua e tātou maa. Ia, pa i ai o ai anga lua, ia i wha mawhana whanaina pe tātou e le tua. Le ua mahea ona, whata oto, ia il whatua, maa wha manatu. Rona soifua au auna i le tua, o ti ngā mawhainga tā sa savali mai e i le ala. Le ua i e le maa le whaafitai. Alongolonga i mōru mau. Le u whaafitai, mo i e nisi suri au tō. Whaawawina te au mana ngā luenga le tua. Maa whaafitai nā e awane ngāri. Lau tō au mana ngā luenga lau tō te talo. Ia uia ina le, na pupu taimi ore. Ngā ruenga al futua. Au le uwhatūla na maa. O ela na maa whaafitai. O ele maa o tini la na ngā ruenga. Au mani tua ele o le tala lesi. Ia. To ina tele han tupe.
Ia, whailo le mamaenga to ina e lon tōrua. Vai, a ochi. Na e lule a mai umau tupe la te whatupe. Wa ai le tupe la i lalo le moenga, ma vai au tupe la e na nāsolo i te tonu e. E tu i te tonu o se whanu. E on tā puni maulea. O na awe le lunga le me fo leo le awhia lunga o le tā whale o le meo le eti ko le e tu o i whamalama nai e. A o le teimi o te alatu o te arurunga. Ia no latu lea ma awe au tupe o te aruma. Ia, lolo le mutua ia o wale. Ia o maliu la to ina. Lolo mutua. Au mai ma tupe o tala mai tua tupe pare tupe ma tupe mal to ina sa teu tu fanu ia on tu role na e fa te tali ele tai me alu to ina ngai ia o tolu masina o talu no maliu to ina ale tu lo mo tu to penal potu o la ia fon tupe la o lo mo tu foi mai nei sau abe ana tupe a to mana tu le lo mo tu e se sele mele tu o tupe ele o ia tau na tu ai tu pe tau na tu ila lor basement o la aru ila lor to ina ele o alu nga ya ta to loto te tele e o amu ia fae o le nga te na so po ia ele si tu faia na ma ya a o la fu walu ma ve na to tu pe le nga o la alu nga ya ta tu fa te tali pe ta tu te o nga pe ta tu te o ila lo ia fai tātou me le tātou te oa i lesi tu wai ma tātou atu e lunga. Ia wha mawhana whanaina pēla usunga le wa o mano whaalo ma sfori tu māmalo lo ma i o ai ngalua. Ia, a be fo le au fio poto mai ne fiafi. Ia, so i fua ma Yesu. Amen. Ia, haftailo sunga whawhengainga mo le upufolfola. Ia, tātou maftanga ia o maana. Rea tātou anga ia tue tātou pese mulmuli. Ia sumariva e ino le tua.
In loving memory of Faaeafaleupolu Aufai Leone. 3rd of January 1970 - 22 January 2024. The day she was gifted by God to her family, the day she was called back home. That dash in the middle is what you see when you go visiting the cemetery. That dash in the middle is the life of a person. That dash in the middle is what we have witnessed today. How can you fit 54 years in 3 hours? You can't. You can't fit a lifetime in just 3 hours. But what you can do is that you can justify that life by carrying on the work that she started. You can justify that life by living and carrying on that legacy of who she was and is. I heard young voices crying over here. I can hear Faaea in that young voice. That is Faaea in you and what I heard today. Strong convictions, dignity, faith. Her actions spoke louder than her words. Her greatest achievement was that she gave her life in the service of the Lord. She was the eldest. She was a trailblazer, a protector, a leader, a mentor, a teacher. All of these things that Faaea was, she instilled in her family. She preached the good news of life into the family. In fact, a person's first congregation is her family, is in the family. That's where God starts, in the family. Mum, dad, children. If it doesn't start there, it can't start anywhere else. It has to start there.
and she started there. I was sort of taken back with the Whaiaonga's eulogy. It was quite ironic that she was a corrections officer and she had a lot to do with corrections, and she was put into the outlaws family. She was a teacher, and she was that kind of person that she taught by not just her words, but how she lived her life. We're going to hear tomorrow, the final service, about what she was like to her husband and her dad and her spiritual parents. I didn't have too much to do with Faaea. But I knew that when I heard that when she was not well, that it was an illness that probably had lingered on for quite a while. But it told me something about the kind of person that she was. She was a servant of God. She pushed Salevao to go to Christchurch, to remove himself from where he was comfortable here, had established himself here at work, had children and lived most of his life here in Auckland, get up and go to Christchurch. Someplace where he had never been, never lived, didn't know anybody. Get up and go. Because if you don't go, the Lord will give life to these stones and glorify his name. That told me the kind of person that Faaea was. When Salevao came down by himself, oh, my wife has just finished an operation. What kind of operation? Oh, she had her gallbladder removed. Oh, nothing, not much. Very serious. But she told you to go because her first and foremost and most important thing in her life was the work of God. That's it. That's that dash that you see. It may look like just a dash, but it's quite deep. And it means something. It means something to me. It tells me the kind of person that this servant of God, your wife, mother, sister, daughter, was and should be still to you. Because her life gave glory to God. Your life, my life, has to give glory to God. We're only on here for a very short period of time. And in that period of time, what legacy are we going to leave? Joshua said, as the Whaiwheau preached Joshua, when they crossed to Canaan, he said to his people, choose this day whom you will serve. But for me and my family, we will serve the Lord. Faaea chose God, chose life. What can I say about death? Death was brought into the world because of disobedience. Do not disobey God, for he is life. He loves us. All I can say is this, what Jesus said. Peace I leave with you, my peace I give to you. I do not give to you as the world gives. Do not let your hearts be troubled, and do not let them be afraid. Faaea wants to pass that message on to each and every one of us. That peace comes with Christ. It doesn't mean that we're not going to have any troubles or problems. No, we're going to have problems.
Because we're in this world, but we are not of this world. But the Lord will help us overcome those problems. The Lord will help you overcome these sorrows. Take the time to grieve. It's natural. But don't grieve too long. Because fire will get up there and she will smack you. She won't be happy with you. She's not that kind of person. She will tell you to get up and go. Move on so that we can see each other again. Whawhtai tele mo le mātou awanoa. Lau sunga le awao. Lau sunga le missionary. Lau sunga le whawhiangainga. Te pa ia o ainga na lua. Whawhitai mo le mātou awanoa. O le mātou te talo. Ia nga ia whamāwhana whanaina e le tua. O tau loto. Whamālosi le tua. Ma ia whamālama lama ina pēr e le tua. O tātou mawhau whau ma tātou nganga. O lo o iai le tai au fau. Mo i tātou e tali tonu ma whātua tua ia te ia. Peace I leave with you. My peace I give to you. I do not give to you as the world gives. Do not let your hearts be troubled, and do not let them be afraid. May God bless you. May God be with you. Let us go forward. Lift our heads up. Let us believe, and let us live the life of faith as Faaea did. Do justice to the legacy that she is. Let us end in prayer. Tātou whai le tala. Ua mai anei le li ie. O le mātou mori mau i lau alofa. Ma lau anga le lei o tā leni ma anga waa. O le poto ma le ata mai. Sa e fo ai. Il Faletua le missionary. I lau au auna. Ia Faaeafaleupolu Leone. I le ilawa se atu o tolo ia i mātou. Ai mātou te tali tonu. Ua e whao ngā ina le soi fua o lau au auna. E whai lava lea ma ovi inga. E moli mau i lau silisili ese ma lau wha mauni. O le a mātou sauni e tuua le me nei. O lo o iai le wha moe moe a tai au. I toi sauninga a se mātou tina o lau au auna. Wha mana ina. Wha malu ina e lau a fio. La mātou mori mau. E wha fo i atu pēr i a te oe o au lava vi ina. A o le manuia ma le file mu o lau a fio le atua la mātou tama. Le alofa silisili ese o Yesu Keriso lo mātua li i whaola. Mā futaina pēr i mātou malau lava nganga sa. Tunga maia le i lunga. O lau auna missionary ma ainga na lua. I lunga o lau whanau i le lalo langi atoa. Ma i mātou uma i le nei aso. E o atu lava i le whawawau lava. Amen. Ja, kumai he mitole ko loi nei, anga wa sui foi por kalame fali nei. E tu atuai le lima minute lea, ia le whaua sa mātou kamsalama mai whaaloalo. Ia, mai loma whakai. Ia tu le tomo eira ai lua. Ia e moi kai ai pula mo whaakulo i manu nei. Ia ngai mai tau wapu lea ua. Ia lo kuarima ua. Unu kei o ia manu malu. Wa
Ngaka I whaia whakala nei. Whaka whaia whaia mu. Mga kulea. Kuloa kulawa I whaia manu malu e taunima. Iyo ni wale rea e. Au ma pai ma te au le sunga to ina ya antuma le pena antuma mata ina le pena le sunga to ina le pulema I watato ya mpatua tare vauma paia le mato te palele ya le kula ya patu lo tula ko yemo malu sanima ai pai ai na lua o te manatu I le tu aso le tai na tu le ti awa le ngai pai ta pai mo mal pa le anu o te manatu foi o pe o ye se leo le ona ye ne mo fai lava na suie se yota o le o malu ta o toia pai mo mal o te manatu wa ngale tauninga nei le a vele tatou wha mua me whaalo le toia Faletua le anga o leo tatou o whanga I ma malu le tua I le pinei le wha maangalo se leo e o tula I le nganga le whaalo alu le nganga le minga o tele so atu ai lau sunga I le misionare no whaalo tua o ka pe foi pa ia no malu ai na lua pa ia ma sue sunga ia tu sunga toina ya na tu ma pa tu ia taina mali ma malu ma to o lotu Hamilton e mo moria tu ai alo faanga mo fa manianga e mesefo ya ala ma to fa tai wai fa leo fa tai I nei tu aso leo sunga I le misionare ma lau patua o le lava o e tiu pa Israel muni ke o sua whaola o e mai sue fa malama mai te patu lava le sunga I to ina ma patua o ma matua pa le nganga au lei malanga atu kalestiti pa pitai mo balauria pa pitai lo mana le lava matou te nofo matua o le suafa nei loa e whaea le matou o whaea na o atu matou o lotu sue au I marua I umai o whaea whawhetai ua moni o le mau le nei aso e tusa ma le wingo o le suafa whaea whawhetai whaea au lotu whawhetai whaea e toinina mai whatua Whaftai whae ngā ruenga le tua, sai wau, ko ia o ainga na lua. Ia, e re nani na nea, I ngā ruenga o whaia o sa mātou. Le ma whaia o whātu sa ina lea ngā mar whaftai, kia whaftai. Ai wa, o mātou o ma, te ingo mori atu lava, do mātou tau au e tusa ma whenga iai o la sunga I le, misionare ma le, no whaalo e me se whoi pai o aina lua. I tātou tau sole venga o na mapatu. Me lea, I na ngalo sunga I le, to ina mai whatua ma leo lo, I tā wali mai, te mo mori atu o mātou o lo whaanga. O lo mo mori tene mai le lo whaanga o, o le mātou o lotu I le lo. I mawhitanga tinawe o whai pese le o ngasa. O vai ngau mai ana ua tau tuai. Me lea, ia se mori atu sina mea roko whatau waa nei o apea wha mawai o whatua ia whaea o roko mori ale pai ale kalesia ia e lima afe tā la e tua hoi fina ngaro le whionga te whono le maftanga le sumai whatua to ina mai maftanga tina Hamilton ia mori atu I tolu afe tā la
Ia, na luanga luanga foi, na o lava ele, ai ngā whai pese. Mori mai alo whaanga ole, lau lau alo whai pese, e whakasai he mi tone, e masui uma ole lea whai pese. Lua ake tā la. O mātou le o lava i, tu maanga mātani o lea nui. Wa e mana, ia, tā ua lava i o mātou loto, malangona, e tā te mawhana whana o tātou mawhana. Tātou ale ainga e tas. O lua o lupe na whaalele leli, ai tālo whai. O a whi moe whai ngā malanga e pasua. Mātou tālo, sanga wha mawhana whana, wha mesele ngānga le tua. Ele, e o ainga, mesele au sunga i le missionary. Ia, tāwhi malafoi malanga e pasua ia whaea. Pai o ainga, e mesele kālesia whaatai, o mā tātou mahuta mala o loku le ro. Ia, mātou nofo foi whātatan mai, whālongolong mai, o le asu mea la tuku, ia mātou whiwhia lava e toi au e mai. E whamanere tu e matanga nepia, whātai man mātou ono. Pēna o whiongare, ia kongo. Pairo whonga makonga ka ui mōru i stunga i toi nei ale, tu mai ki tua. Kei anu pai au e tātou. Ona e nofo a ai koe, ona o taimi whāturo aina o le me whali. Ua tau e se ia, tuila mape, tu sai o whaamoe moe nga sa mela huia. Aole whaaloalo, ele ata oto le whaaloalo. Sau se taimi, ona mate koe o a whilea na le nganga whaaloalo. Aole netu la, o moli le nganga o whaatai. Whaatai no tō waaila o tō rupe sa whaalele. Le au to to mai tone le kalisia. Whaatai lau songa le, whatau to ina, an tō, patua, pai le kalisia. Le awa, ai manuia le whaatama soalinga, le whaatautainga i le ngata i whale. Ua tea i le langi, ua whaafufonga fo le langi i le viinga pei au na fita i tunga iai lau sunga i le toina whatonu. Whapelo au waa o e sa lau sua i le whamor moe o le whiwhi. Whawhitai tele ta pena. Whawhitai tō sa ili le nganga o le tua. A wase upo e whamawhana whanai nai le missionale ia maaina na lua. Lea ua tō tele le pule, lea ua mawha tō tonga le ainga nei. Ua tafi, ua le ai fo i se au pōngi sā, ai se a ono lao tō ngā luenga wha mawha ni whana i le me pia. Mālo toa, mālo tau, lea ua e manuia. Pea leo sa mātou tala, anga le leile atua. Wa lava wha manuianga whale nganga wa tō e sea, ia to e whalute atu e le tua. No lou mai ona manuia e whātumu le utu. Ina ia maua pea le marosi le tino. Maua le marosi le nganga i lau sunga e le. To ina whātonu whapela u whai ngā luenga. Ia wā le ngā luenga lo whitai tunga iai. Maua ni a nganga mo le tua malana tala le lei. Ia manuia au tō ngā luenga. O lo whenga iai e kale isia e fia. Ia ama le nei lava ngā tua. Whanua sa mātou tala. E whamaru lua tua i le awhia. O tātou poto i le mea. Ona o maua mai le whalinga. E le mawhai o na tātou whaunga ina le hō. O loo iai. Melea, laua iai le tau mawhtanga o umao na sāwia. Mo i la tau e atu ia maave ia le tau mawhtanga. Ai ta talo atu i lau whai ngā ruenga, le au a whaatanga mai sina 5 minute, ia tātou te se e iai i le au tawha leo le hō, ia wha umai sa mātou wha matalanga, me lewa au atoi mali whaaloalo i lau songa i le. Toi na whaatoru le mamalu lau whai ngā ruenga, ai whai te au o tātou mafuta, ia mauolo tō wawanoa, tātou te eiti tōnu le hō, ia mo se 5 le se 4 minute le o ta auto mai, ia le lau tele, ia le lau ta pena, ia le tau mawhtanga i lea.
e latua ma ave lau tau mafutanga o te whaamali lua tuai i le ava ma le whaaloalo. Mai! Hello, video.